I mean, this popular IG comrade blogger wey dem dey call Oba Gistlover. Person go help me beg this guy, make him stay for one place. See, come. In as much say bloggers, I know say dem no be, na weather dem be, dem no dey stay for one place. But this Gistlover own, eh? The table leg wey we dey manage, Gistlover don come yolo the table leg for us. My people, this one loud. About 3 days ago, Gistlover come out with write-up. He begin beg for Yul. Although na Yul he beg for, that's for that. He no beg for Ishimiri. He don come out. He don really let us know say he peace. Anything that has to do with peace, Gistlover, omo, he no like am. He come out with different pictures. I mean, pictures of celebrities. When I mean celebrity, dem say na only Judy na be Ngbenke inside. I mean superstars. He come out with their pictures. Ini Edo dey there with the husband. Medicine, no, na Medicine Aigbe, he dey there with the husband. Rita Daniel, which is Regina Daniel mama, he dey there. Chika Ike and the husband, dem dey there. All of these people, dem dey, which is Chioma Chukwuka and the husband, all of them dey. Gistlover carry the update come out. He come put Judy picture join am. My people, e get where I dey go. He wan state. He say all these our celebrity now, so with their husband's picture. Na celebrity so far wey don actually divorce. The one wey no dey with their husband again, na we dey see right now. He say now make we online in-law let her know which one of these celeb their divorce show pass. I mean, when e come to their divorce, which one of them shock you pass? Like, kind of, you know? My people, oh, as him dey put Judy picture, he go, I no go know where he go find one. He come go put picture of Judy and that of Obasi together, and I don't know where he for find where Judy for. To start with, una know, with all these celebrity pictures, both the one, some of their own go even show, some of the rest of celebrities, when Gistlover bring their picture out, their marriage or divorce go even show pass that of Judy o. But online in-law go leave those ones. Dem go jump into Judy. In fact, dem go jump into Ishimiri Odiofor, begin dey stream and dey go. My people, no be small matter o, no just dey laugh. To start with, dem come dey ask Gistlover question. Say, "Oga, where you for see picture of Judy wey e come be like person wey your husband kpai?" Dem say picture wey him bring out for that of Judy, e be like person wey your husband kpai. To start with, dem say Judy no be celeb. Make e biko, make e stop to dey drag. In fact, today, dem say na him aso, na him dey give these celebrities so to even add Judy pictures join them. Dem say what cause that, what bring that, like what sick babe no jere onire. Dem no understand. You dey bring out celeb, you dey carry Judy among them. Which day Judy enter online? When we take know Judy, no be through you about 2 years ago. As it is now, Judy never be celeb, e never work for a name. The only name wey dem know and know for online na ribiti one. The one wey don collapse. The one wey online in-law no gree one respect. Now you, in fact, the kind drag, dem come even leave people wey Gistlover bring out, dem enter Gistlover. To even attack Judy picture to all this our tough, tough legend. Dem say, like, dem no understand. Meanwhile, that as that, my people, that's for that. So now, dem wan come choose people wey their marriage show pass. Dem first quarrel for wetin dem wan quarrel put o. But now, dem jump into comment section. Online in-law for IG, dem no be anybody mate. Dem go first comment to go direction wey dem dey go, but you, dem go first give you your own. Dem wan talk, my people. Dem say Judy Austin marriage na shock dem pass. To even start with, dem say Obasi still fine, no, he handsome, the guy still dey stand. Dem no know how come Judy come derive joy inside another person pain. Dey begin swing for people marriage. See, in fact, na question this blog ask. Make una just let me know who the marriage divorce show pass. These people begin dey analyze. Omo, at the same time, dem say that of Chioma Chukwuka own, e show them. Because definitely dem no expect. Today, na Chioma Chukwuka be the last person wey go even dey divorce as of today. This new generation. Dem say that one own show surprise them, no. Meanwhile, as of that Regina Daniel, which is Regina Mama, we no kukuma know the both of them together. To me, oh, I no see Regina and the Regina Daniel mama and the papa one day for online. If una see more, na let me know. Na only Regina and the mama we dey see right from day one. Although those olden days when dem new start moving, we dey see the man small small, but no be this, you know, generation. And that of Chioma Chukwuka, we no too see your husband right from day one. Those one no too show. Why? Na person wey we dey see online, like the Funke Akindele own, wey we come dey see together. Those ones surprise me. Say, ah, these people no dey again. Mercy Aigbe husband, we no first say, if na cousin now, say him and cousin, for example, may God not let them separate. Say, na dem go their own way now. E fit shock us, 'cause we don see them together. But that of him past husband and all, e no shock me o, e no surprise me, 'cause I no know them together right from day one. But meanwhile, e get one actress also, una dey see different pictures dey. Those one own, e no too shock me. Na that of na Ishimiri own. Dem say Ishimiri. My people, Ishimiri, eh? Chai, that girl. She go open, she dey follow this blog, oh. At the time, she dey defend herself for there, oh. She say go comment. Omo, she collect. Among all these top, top celebrity, dem leave all of them, oh. Dem swim enter Judy. Meanwhile, that of, and most of these celebrities with their marriage, although you know say more answer wetin separate them, because some of their marriages, we know wetin dey. That of Chika own, I know wetin happen. Ini Edo own, we know wetin happen as of then. Una wan hear the story, but you know actually, Gistlover no talk go that side, and e no still ask. E no say make I come analyze those wetin separate them, but e just wan know whether e surprise or e shock us as dem no dey together again. Make una drop una opinion. Meanwhile, among all of them, na that Judy wey dem say e surprise them. Say e jump comot for him own, e enter people own. As Obasi still stand reach so, as Obasi young reach, e fresh. Dem say e fit leave that one, e enter people own. Dem say that her own shock them. In as much say Judy no be celeb. Today, dem say na Igbe Nke Philip Funke. And wetin e dey do among these celebrity, na dem come dey drag Gistlover for. Update when that one be bring come and make dem entertain. Dem turn am against am. To even carry Judy picture among these people. My people, make una drop una opinion. No be every update dey reach 20 minutes. I don go. Bye bye for now. Pop the love and like, share, follow this page for more update. Bye. Make una drop una opinion respectfully. See, no be me bring the update o. You can go to Gistlover, one of him blog. Go and read for yourself. As we dey talk, dem still dey drag theirself there. Comment section no be anybody make. Thousands of comments, na so e make you. I pick my own for inside, bring am to una. Je, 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 in peace. So nobody should come for me. Okay? Okay.